Munade värvimiseks läheb vaja riidelappe, niiti, vett, kuhu muna sisse kasta ja looduslikke värvimisvahendeid, nagu näiteks sibulakoored või kaselehed. Unustada ei tasu ka valgeid mune. Mustreid saab tekitada kruupide, kuuseokste, lillekeste, lehtede või muu looduslikuga. Kasta muna vette, nii hakkavad materjalid sinna paremini külge. Munakoorele kõige lähemale tasub panna see, mille mustrid parasjagu muna peale saada soovitakse. Seejärel tuleb muna katta üleni sibulakoorte või kaselehtedega. Kaselehed peavad kindlasti olema rohelised, et nad värvi annaksid. Kui muna on üleni koorte või lehtedega kaetud, tuleb see tihedalt kaltsu sisse keerata ning seejärel kõvasti niidiga kinni siduda. Mida kõvemini siduda, seda parem, sest nii on koored võimalikult muna lähedal. Aseta lappidesse mässitud munad potti ja vala neile peale vesi. Mune tasub keeta vähemalt 12 minutit, sest kuna muna on riidesse mähitud, ei pruugi kuumus talle kohe ligi pääseda. Kui munad on keedetud, kurna keeduvesi ja vala peale külmvesi, et munad saaksid jahtuda. Pärast munade jahtumist on aeg vaadata, kuidas värvimine välja tuli. Iga muna on omanäoline. Eri värvi munadel on eri tähendus. Värvid näitavad kinki ja tundeid saaja vastu. Kes saab kingiks punase muna, teda väga armastatakse. Kollase muna kinkimine aga hea märk ei ole. Sinine muna tähendab truudust, roheline lootust, hall hoopiski tasadust. Ilusaid munadepühi!